Bugün direksiyonumuzun montajını yapacağız. Önce lastiklerimiz düz mü diye kontrol ediyoruz. Sonra aracımızın içerisine geçiyoruz. Kapısını örtelim. Birazcık havalar soğuk olduğu için. Burası 21 anahtar arkadaşlar. Direksiyonumuzun düz olduğundan emin olduktan sonra burayı 21 anahtarla sökeceğiz. Ben ikinci bir kamera daha ayarladım. Onunla da size yapım aşamasını çekeceğim. Ara ara bununla çekeceğim. Göreceksiniz zaten. O kamerayı hiç iptal etmeyeceğim. Çekerken siz görebilin diye. Arkadaşlar biliyorsunuz kornamız buradaydı. Ortaya alacağız. Önce bir bunu sökelim. Direksiyon göbeğimizi montaj edelim. Sonra arkadaşlar bakın şu mavi soket buranın korna tesisatına bağlı olan soket arkadaşlar. Şu soket. Korna, sinyaller, her şey bundan geçiyor. Bunun şurasında bir kapak var arkadaşlar. Göstereyim tekrardan sizlere. Şurada bir kapak var arkadaşlar. 4 numarada korna var. Siyah olan 4 numaradaki korna. Belki sizde farklı renktedir. 1, 2, 3 diye gidiyor arkadaşlar. 4 numarada korna var. Şu kapağı, şuradaki tıkları var. Şurada da var. 3 tane tıktığı var arkadaşlar. Oralardan açıyorsunuz. Ardından da yerini değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit bir işlem. Ben şimdi burayı bantlayacağım arkadaşlar. Çünkü herhangi bir yere değip de arabaya zarar versin istemiyorum. Benim gönlümdeki gibi olmasını istiyorum şu anda. Ben şu plastiği birazcık daha iteceğim. Sonra şuradan şöyle birazcık bantlayacağım bunu. evet arkadaşlar, direksiyonumuzu yerine oturtturduk. Şu anda görsel olarak buradan görün diye. Oradan kayıt devam ettiği halde buradan da çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda direksiyonumuz oturdu. Ben şimdi direksiyon kutusunu açacağım arkadaşlar. Alttan vidalarını sökeceğim yine. Sonra şey yapacağım. Kornanın ucunu bulacağım oradan. Ölçü aletiyle birlikte. Hangisi kornaymış değilmiş diye bakacağım. Şu anda bayağı benim hoşuma gitti arkadaşlar. Konfor sağlıyor. Bayağı güzel. Yani bayağı kaliteli bir ürün. Öyle kötü bir koftiden bir ürün de değil yani. Umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle birazcık da geriden gösterelim şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel bir ürün. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Ben şimdi bunu durdurayım. Kablomu çekeyim. Ondan sonra devam edelim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Benim hafıza kartları doldu. Diğer kamera büyük kamera olduğu için çabuk doldu. Arkadaşlar arabanın içerisi duman altı oldu. İnce kablo kullandık ve kablonun hali bu arkadaşlar. Üzerindeki plastiği her şey çıktı arkadaşlar. Eridi. Buranın içerisini görebiliyorsunuz. Bir anda oldu arkadaşlar, ne olduğunu anlamadım. Araba mı yanıyor acaba diye korktum. Kornamızın bu şasisini iptal ettik arkadaşlar. Mecbur kabloyu buraya bağladık. Burayı sabitleyince içerisinde kalacak arkadaşlar. Yapacak bir şey kalmadı. Çünkü biraz önce ne olduğunu bile anlamadım. Yani çok saçma bir durumla karşılaştım. Sebebini öğrenemedim. Ben direkt suçu kabloya yıktım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Kayıt durmuş. Yani ben o esnada çekiyor zannettim. Kayıt durmuş arkadaşlar. Yani arabanın içerisi bembeyazdı. Arkadaşlar şase şuraya bağlıymış. Arabanın kontağının falan bütün şaseler de buraya bağlıymış zaten. Ben de buraya bağladım arkadaşlar. Şunu şöyle aşağı doğru yap. Bura 8 anahtarla bağlı arkadaşlar. Kabloları tekrardan yeniledim ben. Kendim gidip kaliteli bir kablo buldum arkadaşlar evden. Yoksa olmayacaktı. Ben şimdi kaydı durdurayım arkadaşlar. Şuraları bir halledeyim. Kapadım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Benim hafıza kartları doldu. Diğer kamera büyük kamera olduğu için çabuk doldu. Arkadaşlar arabanın içerisi duman altı oldu. İnce kablo kullandık ve kablonun hali bu arkadaşlar. Üzerindeki plastiği her şey çıktı arkadaşlar. Eridi.
Buranın içerisini görebiliyorsunuz. Bir anda oldu arkadaşlar, ne olduğunu anlamadım. Araba mı yanıyor acaba diye korktum. Kornamızın bu şasisini iptal ettik arkadaşlar. Mecbur kabloyu buraya bağladık. Burayı sabitleyince içerisinde kalacak arkadaşlar. Yapacak bir şey kalmadı. Çünkü biraz önce ne olduğunu bile anlamadım. Yani çok saçma bir durumla karşılaştım. Sebebini öğrenemedim. Ben direkt suçu kabloya yıktım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Kayıt durmuş. Yani ben o esnada çekiyor zannettim. Kayıt durmuş arkadaşlar. Yani arabanın içerisi bembeyazdı. Arkadaşlar şase şuraya bağlıymış. Arabanın kontağının falan bütün şaseler de buraya bağlıymış zaten. Ben de buraya bağladım arkadaşlar. Şunu şöyle aşağı doğru yap. Bura 8 anahtarla bağlı arkadaşlar. Kabloları tekrardan yeniledim ben. Kendim gidip kaliteli bir kablo buldum arkadaşlar evden. Yoksa olmayacaktı. Ben şimdi kaydı durdurayım arkadaşlar. Şuraları bir halledeyim. Kapatırken yine sizle bir. Arkadaşlar anlam veremediğimiz olaylarımızı da çözdük. Meğersem sıkıntımız kablomuzda değil. Göbeğin orada bir olay var, anlamadık. Hala anlamış değilim ama orayı bantlayınca o sorun çözüldü. Sizde de aynı sorun olabilir. O şekilde deneyin. Ben bitirdim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Öbür eski halinin de fotoğraflarını koyacağım. Yeni halinin de fotoğraflarını koyacağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Şu anda bitmiştir. Evet arkadaşlar, şimdi bunu ben sadece vijon anahtarıyla yapabileceğimizi bulduk arkadaşlar. Bunu dizimizle direksiyonumuzu sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Zaten sıkıştırdıktan sonra otomatikman açılıyor arkadaşlar. Şuradan şöyle sökelim. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, 21 eğer hani lokma takımıyla falan sökecek olan arkadaşlar varsa 21 anahtar arkadaşlar. Şimdi ben de dediğim gibi sizle birlikte sökeceğim. Hiç araç direksiyonu sökmedim. Ben de sizle birlikte şu anda aşağı yukarı salladığınız zaman direkt geliyor arkadaşlar. O kadar zor bir işlem değilmiş. Ben şimdi bunu yerine taktım arkadaşlar. Lokması nerede? Bunu buraya sıkıştıracağız. Tam tersi. Başka bir ekstra bir şeye gerek yok değil mi? Ben bakayım bir tane daha arkadaşlar. Başka da ekstra bir durum görsel olarak yok arkadaşlar. Ben kablo kanalının yerini de buradan ayarladığım için arkadaşlar, korna kablosunun, onu da ayırdım. Şimdi bunu tekrardan 21 anahtar ile yerine sabitleyeceğiz arkadaşlar. Bu korna olayı şöyle arkadaşlar, iki tane oluyor. Yani iki tane mesele var korna mevzusunda. Oynamasında. Şöyle bir mesele var arkadaşlar. Bu eski direksiyonumuzu da arkaya koyalım. Şöyle bir mesele var arkadaşlar direksiyonda. Kornayı zaten şasisi
mevcut olduğu için ekstradan bir şase bağlamanıza gerek yok. O şaseyi şeyden alıyor arkadaşlar. Hani korna için de ekstradan şase çekmem gerekiyor mu diye düşünenler için söylüyorum arkadaşlar bu durumu. Korna için de ekstradan bir şaseye gerek yok arkadaşlar. Onu da belirtmek isterim. Şimdilik ben direksiyonu bir yerine takayım. Nasıl gözüküyor bir bakalım sizle beraber. Ben bunun üzerine vidalarını takmıştım kaybolmasın diye arkadaşlar. Şimdi o vidaları söküyorum. O vidaları söktükten sonra da sizinle beraber direksiyonumuzu komple montaj edeceğiz. Arkadaşlar bunun üzerinde bayağı bir, yani direksiyon göbeklerinin üzerinde bayağı bir delik oluyor arkadaşlar. Bu deliklerin hepsi yani vidaları, hani her direksiyon, spor direksiyonun vidası bir değil arkadaşlar. Onu denk getirebilmek için bu durum. O yüzden yani sayısal olarak fazla koymuşlar. Benim bunda direksiyon göbeğinde bir korna çıktı arkadaşlar. Bir adet de şeyden çıktı. Direksiyonun üzerinde vardı. Yani bazı direksiyonlar, spor direksiyonlar kornasız da satılabiliyor. O korna butonu direksiyon göbeğiyle beraber geldiği için arkadaşlar. O yüzden öyleymiş. Yani ben de ürünü teslim aldıktan sonra öğrendim bu durumu. Şu anda vidalarımı söküyorum. Yani ben sırf sizin için bu kadar zahmete katlanıyorum arkadaşlar. Hani görmeyenler, yani hiç ben göremedim arkadaşlar. İnternette spor direksiyonun montajını doğru düzgün yapan veyahut da bizim kullandığımız araçlara yapan kimse yok. Ve dediğim gibi arkadaşlar, hani ben engelli biri olduğum için kendim çalışamıyorum. Çalışma durumundan dolayı sıkıntı olduğundan elime yani böyle birazcık biriktirebilirsem biriktirdiğim paralarla yapmaya çalışıyorum ben arkadaşlar. O yüzden birazcık zahmetli oluyor veyahut da uzun sürüyor yapmam istediklerimi. O yüzden şey yapıyoruz. Şimdi direksiyonumuzu sabitleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle yerine direksiyon göbeğini önce direksiyonu sabitlememiz lazımmış arkadaşlar bizim. Bak yeni bir şey öğrendik. Direksiyon göbeğini sabitlemeden önce direksiyonu göbeğe sabitlememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu arada onu da öğrenmiş olduk arkadaşlar. Ben önce bir şunu sabitleyeyim. Ondan sonra göbeğe tekrardan sabitleyeceğim arkadaşlar. Biraz sıkalım yerlerine otursunlar. Toplamda 6 tane benim aldığım direksiyonda toplamda 6 tane delik var arkadaşlar. Bu deliklerin ikisi yani üçü kornanın olduğu yeri sabitlemek için arkadaşlar. Diğer üçü de şeyi sabitlemek için. Direksiyonu sabitlemek için arkadaşlar. Ben şimdi direksiyonun göbeğini tekrardan sökeceğim. Çünkü direksiyonumuzun düz şekilde bağlamamız gerekiyor. Yoksa nasıl döndüğünü, ne kadar döndürdüğümüzü farkına varamayız. O yüzden bize sıkıntı olmasın diyerekten. Şimdi ben önce bir direksiyonu, benden size tavsiye arkadaşlar. Önce direksiyon göbeğini önce direksiyonu göbeğe sabitleyin arkadaşlar. Eğer hani bazılarında ayırdım vardır. O ayırdım yoksa eğer benim dediğim gibi direkt sabitleme işlemi yapabilirsiniz. Buna uygun, buna uygun, buna uygun. Bu boşa geliyor. Bu nasıl? Bu da kalın geldi. Bu da ince.
Şunu bir sökelim. Diğerlerinden birini takalım. Ya o kadar zahmetli veyahut da uzun sürecek bir işlem değil arkadaşlar. Bu arada yani bilginiz olsun, o kadar zahmetli ve uzun sürecek bir işlem değil. Yani eğer kornanız direkt aracınızın kendi şeyinin üzerindeyse, direksiyonun üzerindeyse bunu değiştirmeniz toplamıyla size yarım saat falan sürer arkadaşlar. Ben şimdi bir de ayrıyetten direksiyon kutusunu tekrardan açacağım, arka tarafını. Oradan tekrardan şey yapacağım arkadaşlar. Direksiyonun kornayı bulacağım. Kornayı bulduktan sonra kornadan bu tarafa kablo çekeceğim arkadaşlar. Evet, direksiyonumuzu göbeğe sabitledik arkadaşlar. 21 ile tekrardan bunu yerinden sökeceğiz. Çünkü istediğimiz gibi olmadı. Yani düz kullanmak istiyorsak arkadaşlar bu şekilde yapmamız gerekiyor. Yani direksiyon düz olması gerektiği için bu işlemi yapmamız gerekiyor. 21. Evet, şimdi göbeğe söküyoruz. Dişlerine dikkat edin arkadaşlar. Zarar vermeden takmaya çalışın. Çünkü dişlerine zarar verirseniz sıkıntı olabilir. 10 numara oturdu arkadaşlar şu anda direksiyonumuz. Şöyle bir dışarıdan da bir kontrol edeyim ben. Evet, kontrol edelim derken kontağa takmazsak direksiyonumuz kilitlenir. Şu anda cillop gibi oturdu arkadaşlar. Düz oldu. Resmini de şimdi göstereceğim. Veyahut da bir tane daha video açalım buradan. Şu anda yani ben normalde bir arkadaşı çağırmıştık. İşi çıkmış, gelemedi. O yüzden tek başıma yapıyorum yine. Yoksa ben size çok kaliteli bir şekilde video çekmeyi umut ediyordum bugün. Fakat kısmet değilmiş arkadaşlar. Şöyle iyice yerine oturtalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, direksiyonumuzu yerine oturtturduk. Şu anda görsel olarak buradan görün diye, oradan kayıt devam ettiği halde buradan da çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda direksiyonumuz oturdu. Ben şimdi direksiyon kutusunu açacağım arkadaşlar. Alttan vidalarını sökeceğim yine. Sonra şey yapacağım. Kornanın ucunu bulacağım oradan. Ölçü aletiyle birlikte. Hangisi kornaymış değilmiş diye bakacağım. Şu anda bayağı benim hoşuma gitti arkadaşlar. Konfor sağlıyor. Bayağı güzel. Yani bayağı kaliteli bir ürün. Öyle kötü bir koftiden bir ürün de değil yani. Umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle birazcık da geriden gösterelim şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel bir ürün. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Ben şimdi bunu durdurayım. Kablomu çekeyim. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Buradan kaydımızı durdurduktan sonra şimdi alttan direksiyon kutusunun vidalarını açacağız arkadaşlar. Yıldız yıldız yıldız. Ya, uğraşmayı ve arabasını seven insanlar için çok da büyük bir iş değil arkadaşlar bu işlemler. Ya sadece arabayı sevmekle kaynaklı bir durum. Dediğim gibi benim maddi durumum yetmediği için yapamıyorum. İlerleyen dönemlerde belki bir
Ya kendim yaparım ya da bir yaptırmaya götürürüm. Şey düşünüyorum arkadaşlar. Merkezi kilit yaptırmayı düşünüyorum aracıma. Kullanıp da beğenmeyenler veyahut da şu olumsuzluklar oluyor diyenler varsa arkadaşlar bana yorumdan yazsınlar lütfen. Şu anda birazını vidalarını sökeceğiz. Bayağı bir vida var arkadaşlar. Bu direksiyon kutusunu plastik olduğu halde her yerinden vidayla tutturmuşlar. Benim bu da bir şey olmuş galiba, bir sıkıntı olmuş, erimiş. Değiştirmeyi de düşünüyorum işin açıkçası. Alt tarafı erimiş birazcık. Bildiğiniz üzere eridiği için ben burayı karbonla kaplamıştım. Ya cırcırı da iptal edelim ya. Cırcırla çok ses çıkıyor. Sizi rahatsız etmeyelim. Bir de cırcır çok uğraştırıyor şu anda beni. Heh. İşte şu. Evet. Bir tane mi vidası kaldı? 2 tane mi vidası kaldı? Şu anda zaten göbek kendini boşladı arkadaşlar. Direksiyon kutusunun merkezi kendini boşlamış durumda. Evet, son bir tane vidamız kaldı arkadaşlar. Onu da söktükten sonra bir tane daha mı olmuş ya? Şuradaymış. Unutmuşuz. Bayağı iyi kapatmışız. Vidaların yerlerini bulamadık arkadaşlar biraz önce. Neredeydi bu vidalar diye bakıldım. Ya dediğim gibi arkadaşlar, tek başına olunca birazcık zahmetli kaçıyor bu işler. Ama size gösterebildiğim kadar ayrıntılı şekilde göstermek için çabalıyorum. Şimdi korna buraya sabitmiş. O yüzden arkadaşlar direksiyon kutusunu komple, direksiyonun olduğu yeri komple sökmemiz gerekiyor. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi burası korna, bunun üzerine direkt sabitmiş arkadaşlar. Burası çıkıyormuş, pardon ya, ben bunu unuttum. Sökmeye çalışıyorum. Şunu şöyle komple al. Şuralarını geriye sıkak hele ya. Pardon. Hafıza kartı değiştirdim ben. Şimdi arkadaşlar kornanın soketini bulmamız gerekiyor. Hangisi kornaya bağlı acaba? Bu da bayağı bir soket var. Bir adet lehim var. Şunlar büyük bir ihtimalle sinyallerin. Sarı var. Kahverengi var. Burada bir, evet. Arkadaşlar yani bu işlemleri yaparken de aracınızda biraz sıkıntı varsa öğrenebiliyorsunuz. Misal benim aracımda bir kablonun bir tarafı kesilmiş. Ben hiç açmadığım için buraları fark etmedim. Orası soyulmuş arkadaşlar. Yani açık kablo demek zararlı kablo demek. O yüzden onu hemen sarıyoruz arkadaşlar. Kabloyla alakalı sıkıntımız olmasın diye. Yani çünkü ne olduğunu bilemeyiz. O sebepten dolayı sarmak daha mantıklı geliyor. O da büyük bir ihtimalle farlara bağlı bir
kabloymuş arkadaşlar. Şu anda bütün kablolar aşağıya gidiyor ama tornanın kablosunu biz oradan bir bakalım arkadaşlar. Ben çıkıp bir bakayım 5 dakika. Oradan gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar kalın ve siyah kablo gelmesi lazım ama buraya farklı bir kablo geliyor. İşte bizim sıkıntılarımızın başladığı noktaya geriye dönmüş olduk. Niye dönmüş olduk? Şimdi buraya gelen kabloların hangilerinin hangisi olduğunu bulmamız gerekiyor. Oralar çok karışık. En iyisi bizim baktığımız yöntem arkadaşlar. Yani ölçme yöntemiyle bulacağız. Umarım kimseyi rahatsız etmeyiz. Bir tane şaseye bunu tutturalım. Şunun ucunu şuraya değdirelim. Eleme yapacağız arkadaşlar şu anda. Ölçü aletimizden de sinyal komutunu açıyoruz. Hatta direkt voltaj komutunu açalım. Enerji akımı olduğu zaman göstersin. Abi düşmesene ya. Şunları ters takmışız bu arada. Ben de diyorum doğru değdiriyorum. Niye eksi gösteriyor? Şu anda aracımızın farlarını açtık. Bu değil. Buradaki değil.
Böyle. Şu onun kornanınki hangisiymiş ki? Evet arkadaşlar, deneme yanılma yoluyla kornaya da basaraktan hangisinin korna olduğunu bulduk arkadaşlar. Şimdi sökmeye çalışıyorum. Soketi varmış burada direkt. Bayağı zahmetli çıkmıyor. Bir karga burnu tarzı bir şeyden yardım alarak vay arkadaş, bunu nasıl takmışlar? Şuradan bir düz torna yardımıyla yapalım bari. Bana arkadaşlar dediğim gibi ya, bunda tek uğraştıracak şey korna meselesi. Kornayı halledersek eğer her şeyi halletmiş olacağız. Dediğim gibi. Bir de kornayı yerinden soketini çıkartabilirsek, ya bayağı sağlam bir kapatmayla yapmışlar. Plastik var başlıklarında da. Etmişler mi bu plastikleri bunun üstüne, anlamadım ki ya. Tamam. Maşallah, ne soket takmışlar ya. Arkadaş, hiç mi sökülmeyecek ya bu? Ben ilerleyen zamanda eski haline de dönerim belki diyerekten arkadaşlar, zarar vermek istemiyorum ama bakalım. Bir de şuradan deneyelim. Bakalım ya, şu soketlerin dışındaki plastikleri bir soyalım.
Bunlar buraya sabit mi yoksa çıkıp takılabilir mi diye hiç bakmadık biz. Ve evet arkadaşlar, bunlar buraya çıkıp takılabilen değil, sabit soketmiş arkadaşlar. Şimdi mecburen bu kabloların bulunduğu yeri bulup oradaki soketten bakacağız bu işe. Evet. Arkadaşlar hepsi bir sokete bağlıymış. Bütün sistemi tek bir sokete bağlamışlar. Burada sebebi de o imiş yapamamamızın. Şimdi kornayı daha kolay bulabiliriz artık diye tahmin ediyorum. Bu içeriye giden değil mi? Evet, bu yukarıya gelen. Ne oldu? Şase mi anlamadık? Ya ben bunu çok güzel kafamda tasarlamıştım ama buranın bu şekilde olacağını hiç tahmin etmemiştim arkadaşlar ya. Hiç tahmin ettiğim gibi gelişmedi olaylar. Şuna şase galiba. Başımıza açılıyor hep burada. Kornanın hangisi olduğunu artık biliyoruz ama bu soketi buradan nasıl çıkartacağız? Kafamda derin sorular. Neyi var burada? Burada bunu tutan ne var? İnce bir plastik. O ince plastiği birazcık esnetebilirsek arkadaşlar çok güzel bir şeyler ortaya çıkartabiliriz. Bunu esnetebilmek için elimde ne var diye bakıyorum.
Ben bu kadar zahmetli kafamda tasarlamamıştım ama yine de yapacağım arkadaşlar. Ben bir bagajdan oraya sokabileceğim bir şeye bakayım. Çok küçük bir delik var arkadaşlar, inanamazsınız. Çok ufak bir delik var. Orada, yani onu tırttırabilirsem eğer, açabilirsem orayı, çok güzel, orijinalini hiç bozmadan bir tesisat yapmış olacağım. Kafamdaki de o zaten, hani orijinalini geçmek istersem, dönmek istersem tekrar dönebilmek aklımdaki de. Onun için bu kadar uğraşıyorum. Yoksa ben de kabloyu kesip arkadaşlar, yani buradan kabloyu kesip biçip doğrayarak yapmayı biliyorum. Ben geriye orijinaline dönersem daha güzel şekilde yapabilir miyim? Bunlar için uğraşıyorum arkadaşlar. Yoksa kabloyu keserek yapması en basiti. Ben yamalama yapmak istemediğim için, birazcık daha orijinal gibi görünsün istediğim için uğraşıyorum. Ya şuradaki lastik bırak. Hadi yavrum, uğraştırma beni. Çıkacaksın biliyorum, hadi. Arkadaşlar, ben bir şey atlamışım. Burada kapak varmış. Biz onu görmemişiz. Yukarıdan açmaya çalışıyorduk. Meğersem bir kapağı varmış yan tarafında. Ya çünkü bu malzemelerin sökülüp değişmesi de gerekebildiği için, kablo tesisatının filan, adamlar her şeyi düşünerek hareket etmişler. Biz cahillik ettik bu sefer de. Fakat yine çözemedik. Bu buradan nasıl çıkacak? Ha, çıktı. Evet, çıkarttık arkadaşlar. Şimdi şu soketimizi şuraya tekrardan takalım.